Abang'ina, chikura chi'omogusii, naintwe nabange tore. Bwata ebipande na ekati, nario toraakwe nintwe tosiku. Mwanchire bo? Ee, aande abang'ina egento nkobasabera, ibore ase obonge, naintwe totware numbers. Abagaaka, kora egasi Nyasae abatomete moibore buna omokenyi o nyancha, naintwe tonyore enamba, tonyore obopresident. Mbuya mono. Mbuya mono ase amarieta nkorokwa Omweshimiwa Paul Okomba Ayema korwa South Mugirango, inche nomojumbe okogambera omojumbe Silvano Ososoro echief whip noa goeta bwone osaini omanya koenda bwoye. Mbuya mono. Yateba ng'a tokore kere ki toibore, ere mbarenge abwate. Aye Okombo, Bagoteba, Toche torore omokungu obo ore morito, nario toramanye ng'a nomineti. Chaka zero. Asante. Asante mheshimiwa. Ritang'ani riang'ire ribaga eri ase ogoaka pole ase efamiri ya bamwabo Nyainya na Madam Sarah. Ah, Your Excellency.